Three, two, one. Nah, ini contoh yang tidak benar ya. Ini salah satu etika batuk yang benar. Kalian dapat gunakan lengan dalam kalian untuk menutup ketika bersin atau batuk. Selain itu, kalian dapat menutup hidung dan mulut kalian menggunakan tisu jika kalian bersin dan batuk. Setelah itu, buang tisu pada tempat sampah dan lakukan kebersihan tangan.